tigamba boli abantu ame ena agenda Nairobi manyanga engombe nerega eyokamwe birasi bibere n'engombe nde nerituruligia lyeito lya gusi ndirabwata mbere n'engombe nde nerega ekorukuruto noekerembe nguka mwere nere getie kurayire bunekirese kyeito ekikire ebango kakie toko katika abana bakwe marasmash na kwasi yako esenge nchengombe yetu ngoja kutwalire elieme ekine cyo kwenye kama na omugane tokole moigo mogonte bigaiga mogonte ngatikana n'engombe ye ukamwe grasi yake mutikatuganye litoro nabo tokuganya mpaka 27 na omugane tie ntokora kama aliaro ekiagar na njunko nyarisi tore uetere bango yaito ebango yawo nere kolisi engombe kurokorerie buto abantu amento kibesa tokoegwa ne county 9.8 billion umushahara nanyorete abantu bawakana 6.8 billion kibese cyekora kwa rusiri cyatera kibillion isatu aba MCA baino twabaye mishahara yabo ya 1.1 billion twatigara na 1.9 billion kibese kina cyonko bagana 45 to 45 bone ngombe kurukuyete kurukuruto iri to polisi to kamera kwambe kemo nkanyubuye gaki uso wanje kwao ebe santigarete nero nenke egetige de stadium ekenga mugundo nganchere gaki tokonya agante Simba ngo kwande 500 million daraja mbili malimogo gendoro abante bago twerwa emugaso baka agante Simba gatorose lya bangne chire iyo ya 500 million igo toikire billion yemo edaraja gaiga nyambera ichuma ya eta nalitoa ena ne chire yese contractor akaruti 350 million anyanchwa walimora baisiga no mubwate conference ye no gali agante vinga kisimba na bongo kwa kilomita na muboti ko meandinga ya Simba budget teyo tiganko 350 oroseli kipara chanyanchwa gago ekyananche balimora bakato kinajino mwezi giendo ngatenga nyasaye ndiya mono agatwa 350 nga chiwodi ibere choka otoye 1.7 billion aliyekerwa ikie daraja mbili daraja nere wende kurkwe flyover ngamuwonya kigati etaoni eichire nganchire pa yarule mogere mate yaikire ga yakwerere daraja mbili tiyete igore kyara antubwati bolemo eke kisisful igoro bali mwaroche atumete chingine ya chia kite kipime aganchirana abeke 3 billion kirose epare li flyover igorani omo wanja ndara muramna kasonga mo kuranja tura kama mwana marago wewe kitendo nse kumala ya kirito rolito ya batre mbegu ndio to ansikolika na liro mo wanja boyo abantu baminti manyanga aya Tagerera manyanga injene deputy party leader ya ODM Raila Noare na rute serikali ya nare serikali me ebintu byonse pi mwarode byakira ralia mugere matiga ni mmoja kumboli ya Simba ekwalenge deputy party leader ekwalenge tetrera gako ile bintu bogere mo wanja gaki onyen konyora ruta asali mwake ngeta ande ndrebi nderia
da bande bedinga simbarara nzemna na liruwe ebinde bikorek bichiche na njengo te baiga nando mugabana mariogi na chiabe abere ngaki ebintu bya somene drabantu weto bigo toko na mote bringa lazima epale bali mo kwenda Nairobi ajali kutoka gae pale ya kiroko jinero neki nyinge bobe toka mubori ngaki gake so wanja kwawo toroseli kipara isato asege tirokere mente pare ya otebira abantu bae baligereje intenda itemba sabu wanja kwenda lazima to baba ngai na yento cheki